Shalom. Man banta kerina, salam sehat lebe iucapken kami depan enda nari. Bas berngi enda, kami PJJ Bumi Lestari, iperkenalken kami man kami sebagai moderator, aku, Nande Liset beru Ginting Sianipar, si mewakili Mamre, e me Bapa Michael, si mewakili Permata, Liset Anastasia Pebiola, si mewakili membaca firman, e me Nande Perti, si mewakili Moria, e me Nande Krisna, song leader kami, Nande Wina, si penyimpul kari pertua kami Nande Yosa. Jadi, sibenaken PJJ-nta sekalenda, simulai lebe alu rende nomor 68, sada bait saja. Ope lenga sibenaken PJJ-nta, e maka sibenaken alu doa pembuka, ibabai eda kami Nande Wina. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si itandai kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Bujur ikataken kami man baNdu, o Bapa, i bas berngi enda. I ja iberekenNdu denga kesempaten man kami lako muji-muji gelarNdu dingen ndengkehken kerna kataNdu. Bapa, rehlah Kam ku tengah-tengah pusuh peraten kami kerina. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, alemindu kal salah ras dosa kami, Tuhan. Maka kami metunggung tetap i lebe-lebeNdu. Enda kami anak-anakNdu, Bapa, reh ngataken bujur man baNdu. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen ngataken bujur man baNdu. Amin. Amin. Maka ibereken kami kesempaten man bandu si membaca firman, e me mewakili Nande Perti. Ogenta i bas berngi enda ibuat emkap bas Epesus 4 ayat 13 seh 15. Epesus 4 ayat 13 seh 15, bagenda kata Tuhan. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken gelumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebu si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnaan Kristus. Sibarem kata Dibata, bujur. Bujur man bandu senina Moria kami, maka seh gundari iberekenndu mewakili Moria, penggejapen iwakili oleh Nande Krisna. Bujur i bas kesempaten enda, i jenda kami mewakili Moria, nuriken sitik penggejapen kami i bas berngi enda. I ja temata i bas berngi enda e me dewasa ras serta i bas Kristus. Enda, bahan enda i bas kitab Efesus, e me salah sada surat Rasul Paulus ku bas kuta Efesus. I jenda ituriken maka uga ate sura-sura Rasul Paulus, maka gelah perpulungen Efesus nggejapken uga kin kiniersadan perpulungen e ras Dibata. E maka, i jenda, i bas berngi enda teridah i bas bahanta i ja, jadi ogenta enda ihubungken ras sumber daya manusia atau pe SDM pengurus i bas gerejanta. I jenda tangkas tuhu teridah i bas bahanta pe, i bas bahan PJJ-ta, i ja i jenda ikataken, uga Rasul Paulus tuhu-tuhu nggejapken kesadarenna maka i bas ndahiken dahin pelayanen tuhu-tuhu la mekarus, tuhu-tuhu ia ertanggung jawab, erkiteken igejapna kap maka kerina enda pemere Dibata. Endam salah sada erbanca uga kita selaku terkhusus pengurus i bas tengah-tengah gerejanta, gelah sieteh tanggung jawabta sebagai pengurus, la mekarus, la ertanggung jawab. I jenda pe ituriken kita terteki, disiplin, ras dewasa. I jenda tuhu-tuhu adina kita selaku pengurus memang ibutuhken kal i bas jaman si gundari enda sumber daya manusia. Kita harus punya inovasi untuk lebih maju, la bage-bage saja. Jadi, adina kita punya SDM si mejile, gereja pe mejile, pengurus pe ncidahken kualitas si nggeluh, memiliki prinsip, nggit erlajar ras bekerja sama. Jadi enda menunjukkan salah sada kedewasan iman i bas kita selaku pengurus i bas gerejata enda. Bage pe kita selaku ngawan-ngawan ni gereja, amina i bas paksa enda pe kita lenga menjadi pengurus, kita pe harus selalu memberikan pemikiran-pemikiran yang positif untuk pengurusta, segelah ia pe banci tuhu-tuhu banci erdahin alu mehuli, ras pe kita berikan motivasi-motivasi yang baik, segelah ula arah kita ngawan ka kari, banci pengurus enda pe down ia, la ia banci bekerja alu maksimal. Jadi, kita dituntut i bas berngi enda, khususna pengurus, untuk tetap berinovasi, mempunyai SDM yang bagus, dewasa dalam iman. Jenda ikataken adi dewasa kita i bas imanta, tentuna ngasup nandai kita ise kita si tuhuna, ras pe ngasup ngaloken kalak uga litna. Alu bage tuhu-tuhu kita nggejapken bahwa maka Dibata tetap si masu-masu ras si nampati kita. Ras pe i jenda idah kami uga moto selaku pengurus enda tuhu-tuhu mejile iakap kami i jenda ikataken, ngelai labo gelah kita idah kalak, tapi gelah idah kalak Dibata arah kita. Ngelai labo gelah kita ipuji kalak, tapi gelah Dibata ipuji kalak arah kita. Ngelai labo gelah kita dat pasu-pasu, tapi ngelai erkiteken kita enggo ngejapken pasu-pasu Dibata. Adi enda sipegang sebagai kita pengurus tuhu-tuhu, maka gelar Tuhan terpuji i bas kerina pendahinta i bas dahin-dahin Tuhan. Bujur. Bujur, luar biasa. Iberiken sada pendapat bahwa sebagai pengurus harus lebih bijak, harus lebih tanggung jawab. Jadi labo hanya pengurus menurutku, kerina ku pertua, diaken, pendeta, tingkat atas sampai tingkat bawah. Mari kita dukung. Ope lenga seh man Mamre, maka sibuka lebe kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1 saja. Rehlah min, o Tuhan. mewakili Mamre. Salom, bujur man banta kerina bas berngi enda. Salom. Jadi, aku mewakili Mamre, nuriken sitik pengejapen i bas temata bas berngi si sendah, e mekapken dewasa ras serta i bas Kristus nina. Jadi, jenda ibuat i bas kitab Epesus 4 ayat 13 seh 15. Jadi, i jenda memang enggo jelas ikataken ndai arah si perlebe, perwakilan Moria nari, makana ertina dewasa ras serta i bas Kristus enda, em kapken dewasa secara rohani, secara kiniteken. Jadi, dewasa secara rohani ningen enda labo iukur i bas umurna, ntah pe jabatenna, ntah kinibayakenna. Jadi, dewasa ningen i jenda iertiken em kapken uga ia derek ndalanken ajaren Dibata si sesuai ras firman Tuhan, si memang kin benar-benar derek idalankenna sesuai ras kenyataanna. Jadi, la hanya bersandiwara atau mungkin sekedar bas KTP saja ngenca kinitekenna, mungkin, misalkan kinitekenna Kristen. Jadi, mbue sidah bas kegeluhenta sehari-hari, bahwa mbue denga kita lenga dewasa imanta. Jadi, gampang denga goyah, terkecoh. Gampang denga kita mudah ipengaruhi, ape ka bas jaman si gundari. Jadi, i jenda iajuk kita maka kita harus sanggup untuk membentengi dirita i bas hal-hal si derek mengganggu kinitekenta. Misalna, adi bagi jaman-jaman sebelumna, adi bas jabaten ningen, adi danci kita mungkin pindah kiniteken, mis meganjang jabatenta. Berarti e danci seri ertina kinitekenta sidayaken. Em salah sada contoh la dewasa. Nah, jadi sidah ndai uga Rasul Paulus, ia ndalanken perintah Tuhan, kai pe ihadapina, baik pinakit, pemerintah, penguasa, bahkan ia ipenjaraken pe, la ia mundur selangkah pe, tetap ia maju. Sebab kai? Tek ia bahwa Yesus Kristus tetap nemani ia. Bage kam pe kita kerina perpulungen, khususna Runggun Tamun enda, sidah maka enda gerejata enggo ka pajek i jenda meriah ukurta, aminna gia lit denga gangguan-gangguan si kitik, tapi tek kita arah gereja enda pagi, erbelangna ka kata Tuhan, pengikut Tuhan i Tamun enda man anak cucuta i jenda. Jadi, aku pe selaku pengurus ningen, sebab jenda berhubungan ras SDM pengurus nina, menginginken kerina kita gelah baik pengurus PJJ, pengurus Moria, Mamre, si debanna, gelahna derek kita lebih dewasa i bas ndalanken kegiatan-kegiatan si enggo irencanaken i bas gerejata. Gelah kai si enggo sirencanaken pertahunna derek sidalanken guna si mehuli bagi Dibata. Jadi, aku pe si barem ngenca derek si kuturiken, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur man bandu Mamre kami si enggo mewakili, e me Bapa Michael, gundari maka seh kesempaten beriken kami man bandu Permata, mewakili Lisa. Terima kasih. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Saya mewakili Permata. Dewasa ini dibagi menjadi dua. Mungkin ada umur dan rohani. Umur yang dimaksud itu ada anak-anak yang udah pemikirannya itu sudah dewasa, dan ada juga dewasa yang pemikirannya gak dewasa, masih anak-anak gitu. Terus juga ada dewasa rohani. Dewasa rohani itu mungkin ada sikap positifnya dan negatifnya. Positifnya itu mungkin kayak melakukan hal yang positif terhadap pemikirannya, Dan yang negatifnya dia cuman yang kayak umurnya doang dewasa, tapi pemikirannya tidak dewasa. Sama kayak di Efesus 4 ayat 14 dibilang, sehingga kita bukan lagi anak-anak yang diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran, oleh permainan palsu manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan. Nah, kedewasaan rohani itu tidak juga bisa diukur dari status, jabatan pelayanan yang Tuhan percayakan kepada kita, terus seberapa besar berkat yang kita terima, dan berapa lama menjadi pengikut Tuhan dan bergereja. Tetapi kedewasaan rohani itu diukur dari pengenalan akan Tuhan dan iman yang semakin bertumbuh. Kayak contohnya, hati yang penuh cinta, kuping yang siap mendengar, dan tangan yang siap membantu. Terima kasih. Terima kasih. Ope lenga kita diskusi, maka rende si kita sekali nari nomor 92, ayat 1 saja. Ya, gundari kita ku diskusi. Kubacaken jenda nari. Adi sikap pengurusta, sikap gerejanta, tentu melala bentuk dukungen si banci sicidahken nandangi kalak si terpilih jadi pengurus i bas gerejanta. Sehubungen ras si e, sada, rikutken ogenta, kai nge si ikataken dewasa ras serta i bas Kristus. Jadi, labo kuakap salah sitik kubereken penggejapenku. Maka rikutken ogenta kai nge si ikataken dewasa ras serta i bas Kristus. Jadi dewasa bagi enggo sieteh ndai melala macamna. Lit deba dewasa hanya umur, tapi sikap kekanak-kanakan. Lit deba ia dewasa rohani bagi ndai enggo ikataken permatanta ras mamrenta, maka ia luar biasa. Sikapna pasti positif, terpegang rananna. Dalam segala tugas dikerjakan dengan baik. Setiap kurang ia pemahaman, ia la mela diskusi. Nah, bagenda bas ayat 2 nina, kubacaken bahasa Indonesia. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Dan berusahalah memelihara kesetiaan roh oleh ikatan damai sejahtera. Ndai ayat 14 maka enggo ndai jelas i je ikatakenna, tegar kita sekali pe melala tantangan. La hanya tantangan dunia, tantangan kehidupan, tantangan bas godaan iblis. Adi dewasa rohani, i jenda kita enggo pasti tegar. Uga pe susahna hidupta enggo siserahken man Dibata. Lanai kita mengeluh, lanai kita erbapan dia, kita percaya. Em adi enggo dewasa rohani. Lanai gampang bagi ustad-ustad melala gundari e mualap-mualap. Enggo mandangi Kristen si lalap nca ia pindah. Islam mak Kristen aku nina, padahal Islam ia kitik-kitik nari. Pandangina lalap Alkitab. Enda me la lit dewasa rohanina. Seharusna adi lit dewasa rohanina, Islam pe la ia merhat aturna pang mandangi gereja si deban. La ia pang aturna mandangi agama si deban. Nah, jadi adi dewasa rohani, Tentu galina, galina, galina pengetahuanna. Gelah banci ia mereken ceramah si luar biasa, si membangun rohani teman. Ya, jadi, i jenda kuakap sitik bas nomor sada banci kutambahi. Maka, lawes kita ku nomor dua. Kai nge dukungen si enggo isehken nandangi pengurus-pengurus si lit i bas gerejanta? Siapa itu jawabsa? Jadi, ningku dukungen secara moral tentu doa sidoaken si lalap ma bage. Pastilah sidoaken si lalap, dibantu dalam segala bentuk. Adina kurang pemahaman mungkin, siberiken sada pemasukan-pemasukan. Tentuna dalam segala hal sibantu, baik tingkat pengurus PJJ-nta, pertua diakenta, pendetanta, terus ku moderamen ya. Jadi tentu adi positif kita berpikir, siberiken lalap hal-hal si positif, masukan-masukan man kerina pejabat gerejanta dari atas sampai di ku teruh. Lit kita nambahisa? Adi lang, kita pe mungkin mengikat waktu. Bereken kami man bandu pertua kami Nande Osa, maka berekenndu kesimpulen. Salom, juah-juah, selamat berngi man banta, salam sehat. Gundari kita ngikuti PJJ secara virtual denga. Erkiteken wabah virus corona lenga ngadi, bage pe sieteh makana reh tambah-tambahna denga korban kena virus corona enda. Jadi i bas paksa enda, enggo seh tema man banta, e me dewasa ras serta i bas Kristus. Ndai enggo nterem sinuriken kerna Kata Dibata enda bas, baik i bas Mamre, Moria, Permata, bage pe sebagai host. Jadi jenda banci ituriken kami kerna Kata Dibata si jadi renungenta. Kita perpulungen GBKP Tambun i bas PJJ-nta berngi enda. Makana lit tema enda man banta enda berhubungen ras SDM pengurus. I jenda banci ibuat kami telu tipe. Telu tipe sebagai pengurus. Si pemena lebe e me tipe bola biliar. Uga kin bola biliar? Adi kam si dilaki ntah pe kam Mamre, tentu itehndu uga kin cara bekerja bola biliar. Bola biliar adi la idorong, ntah pe adi la isodok pake stikna, la enda erdalan bola enda. Jadi, kai enda maksudna ihubungken ras kerina pengurus? Makana pengurus e adi la kin ipersingeti, adi la kin iiah-iahken, adi la kin itegor, makana kenca ialokenna kepengurusen, diam di tempat. Enda labo tengteng selaku pengurus. Si peduaken e me tipe perahu layar. Uga ka kin tipe perahu layar? E me adi perahu layar, ula pake mesin ya, kuja angin, kuje ia. Pengurus si bage nandaken la lit i bas ia uga ndalanken kepengurusen e. Adi kari tengteng iakapna, maka idahikenna. Adi mood ia, maka dalankenna. Ita ola bage, adi enggo kita ipilih jadi pengurus, ntah pe kita selaku serayan Tuhan. Si peteluken enda me si jadi sura-sura ntah pe si jadi tujun Tuhan, kita enggo ipilihNa e me bagi tipe jarum jam. Uga kin tipe jarum jam? Tentu banci berpikir kita sejenak, uga kin situhuna cara kerja jarum jam enda. Jarum jam tetap ia berjalan. Labo timaina kita tunduh. janah pe ngadi ia adi keri baterena. Enda me tipe SDM pengurus si isura-suraken Tuhan. I jenda ndai kerna contoh si ibereken Paulus. Ietehna perbeben-perbeben si lit i bas inganna Berita Si Meriah, e me daerah Epesus. Gelahna si itadingkenna i je, sangana ia memberitaken Berita Si Meriah, la ngadi kinitekenna. Jadi tetap iasahna kinitekenna. Alu cara uga? Alu cara nggit setiap saat ngikuti ntah pe ndengkehken Kata Dibata. Adi sidah panuten arah Paulus, melala pe perbebenna, bagi nina si enggo ikataken Mamre perlebe ndai, la ia mobah i bas kinitekenna nari. Aminna pe lit duri dalam daging, tapi tetap ia mberitaken Berita Si Meriah. Kai saja kin si jadi contoh man banta senina-senina ras turang kerna Paulus enda, e me kenca enggo ialokenna Tuhan, lanai atena ngadi-ngadi erberita si meriah. Sidah daerah-daerah pelayanan Paulus, makana mbelang kal pelayanenna. Uga ka kita selaku kita pengurus, ntah pe selaku kita serayan Tuhan? Bagi tipe si apai nge enda kita selama enda? Aku lebe ningku, lenga bo terdalanken aku. Jadi, i jenda erpala-palalah kita ndalankenca. Alu cara kai ning kami ndai e me si oge Kata Dibata. Sebabna arah Kata Dibata enda banci mengoreksi dirinta, banci mengoreksi pelayanenta, banci mengoreksi sepak terjangta, banci ka mengoreksi pengerananta ras perukurenta senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I jenda tema sangat baik untuk kerina pengurus bage pe ngawani perpulungen. Sebab periode kepengurusen enda 5 tahun. Lenga ka kari tentu kita selaku ngawani perpulungen pe banci ka kita terpilih. Mungkin ninta selaku kita pengurus, "Ah, aku lenga bo ngasup," ninta. Tapi adi enggo kenca kita terpilih, sebabna e dahin-dahin Tuhan, makana arah keterpilihenta e, ula siandalken aku la kap ngasup. Tapi mari erlajar kita. Maka lit nina kuan-kuan Karo, jong nguda e pe adi iparaken metua kang dungna. Bage me pe kita selaku pengurus, bagina jong nguda ndai iparaken, adi nggitlah kita erlajar. Janah dahin e, dahin Tuhan. Banci kita sukses i bas kepengurusenta. Tapi adi kita bagi bola biliar ndai, adi ijokjok nge, ntah pe adi idorong nge, maka kita banci bergerak, tentu kepengurusenta e mate. Jadi endam, senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sipakeken Kata Dibata, terlebih-lebih ka i bas pandemi virus corona enda. Melala situhuna caranta, uga kita erlajar kerna Kata Dibata, uga kita meningkatkan kinitekenta, gelahna bagi Kata Dibata ndai reh dewasana, reh sempurnana menuju Kristus, kesempurnaan Kristus. Jadi mulai gundari nari man kam perpulungen si selama enda lenga ikutindu acara PJJ secara virtual, ergiah-giahlah kita. Sebabna adi siukur-ukuri, adi, "Ah, aku madin kal kuakap aku ku gereja ntah pe pulung bas PJJ secara tatap muka ninta, adi e kari lalap si timai, banci kita la kari ngikuti PJJ. Sebab lenga sieteh ngayak ndigan dungna virus enda. E maka mindo kal kita man Tuhan, makana banci pedas itemuken vaksin virus, bage pe kita patuh man protokol kesehatan. Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah. Bujur, ope lenga si tutup enda sada ayat si beriken kami man kam kerina pengurus PJJ, pertua diaken, kategorial, gelahna megegeh kam kerina sekali pe mungkin situhuna ertoto nge kerina jemaat e. Tapi mungkin enda sada ayat si pegegehi kam, bacaken kami bas Mazmur 1. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi sungai, di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya, apa saja yang diperbuatnya berhasil. Luar biasa. Jadi, enda me sada ayat si banci pegegehi kam kerina, pertua diaken kami, pengurus kami, kategorial, bahkan pe pendeta kami. Maka gundari si perdalan me persembahenta, rende kita nomor 385. Maka masuk kita ku syafaat, langsung doa penutup. Baken pertua kami. Mari sidungi PJJ-nta i bas berngi enda. Masuk kita ku bas pertoton syafaat ras pertoton persembahenta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Erkiteken seh paksa enda pe banci denga iberekenNdu kejuah-juahen man kami. Bage pe enggo ka kami muji gelarNdu arah ende-enden pujin, terlebih-lebih enggo iorati kami kataNdu i bas PJJ kami berngi si sendah. Bapa si ni Surga, kuasai kami kerina alu kuasa Kesah Si Badia, terlebih kepengurusen si lit i bas gereja GBKP kami enda, kepengurusen kategorial, PJJ, bage pe kerna kami kerina serayan Tuhan. Adi erdahin kuasa Kesah Si Badia i bas kami kerina, Tuhan, makana banci idalanken kami kerna sura-sura Tuhan arah kepengurusen-kepengurusen si lit. BerekenNdu hikmat, berekenNdu kepentaren man kerina pengurus-pengurus, guna banci idahikenna kerina dahin-dahin si enggo iampeken man kerina pelayan-pelayan Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna piga-piga kekelengen kami, Si kote daging kulana erkiteken sakit pinakit. E me kekelengen kami, anak kami Fransius Ginting. I bas paksa enda sangana irawat. Tuhan Dibata, Kam si masu-masu kerina tambar si ipakekenna. Kam si masu-masu perawat dokter si ngerawat ia. Bage pe keluarga si ngadep-ngadepca. Mahanca kekelengen kami enda sehat ia, mulih ku rumah dem alu ermeriah ukur. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami si lit i bas pemulihen kesehatan. E me kekelengen kami, anak kami, Kevin Tarigan, bage pe turang dingen senina kami, Bapa Perti Bukit. Bage pe kekelengen kami, orang tua kami, Karo Wulan. Bage pe kekelengen kami, orang tua kami, Nini Marcel. O Tuhan, Kam si meteh daging kula kekelengen kami enda, organ-organ tubuh si lit i bas ia Kam kap njadikenca. Tentu si la berfungsi pe Tuhan, Kam si metehsa, e maka fungsikenndu alu mehuli. Kam si mahanca kekelengen kami enda sehat ia kerina. Keleng ate Tuhan la pernah nadingken ia kerina, gelahna i bas kesehaten e, katakenna bujur man Tuhan, ipermuliakenna gelar Tuhan, jenari pe Tuhan gejapkenna keleng atendu. Bage pe la erngadi-ngadi kal kami mindo perkuah atendu, Bapa, e me kerna kekelengen kami si enggo sakit ndekah, e me kekelengen kami Depa Beru Ginting, Depi Beru Sitepu, Oki Purba. Mekuah atendu, Tuhan. I bas pinakit si ngerim-rim i bas daging kulana, la imahanca kote kinitekenna, tapi tetap nge ia erpengendes man Tuhan. Orang tua si ngadep-ngadepca pe berekenndu tetap gegeh ras kengasupen, pasu-pasundu ia kerina. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerina ngawani perpulungen GBKP Tambun enda, i bas erbage-bage kesuliten ntah pe perbeben-perbeben si lit. Mari Bapa, Kam si nampati kami. Kam si masu-masu kami, berekenndu gegeh kengasupen, gelahna i bas perbeben si lit e, banci nambah-nambahi kiniteken kami man Tuhan. La kami kote erkiteken perbeben e, uga Kam masu-masu pelayanen Paulus, aminna lit pe perbeben-perbeben, tapi tetap ia paguh i bas kinitekenna. Tole pe Tuhan, ngataken bujur kami erkiteken sada bagin pemerendu, enggo ka iendesken kami arah persembahen kami. Pasu-pasundu persembahen enda guna pebelangken kerajanndu, bage pe pasu-pasundu rejeki si tading i bas kami. Gelah arah pemere-pemerendu e Tuhan, ersinalsal terangndu i bas kami makekenca. Bage pe pasu-pasundu pemerintahen kami, pasu-pasundu serayan, pasu-pasundu pemerintahen kami Tuhan, ajarindu ia, berekenndu hikmat, guna banci ia mbabai bangsa kami enda, banci kami nggejapken keleng ate Tuhan, nggejapken kepemimpinen pemimpin kami i bas paksa enda. Ersada arihna i bas mengatasi virus corona enda, Tuhan. Kebijaken-kebijaken ibereken Tuhan man bana. Bujur Bapa, enda me si jadi pengarapen kami man Tuhan. Ipabusi kerina ampunindu salah dosa kami, Tuhan. Gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasundu. Mari dage siumputi pertotonta alu pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekan rahna. Amin. Amin. Enggo dung PJJ-nta bas berngi enda. Ya, kita kerina.